السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها النجاة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أوصيكم أيها المسلمون ونفسي الخطيئة بالتقوى ثم أوصيكم أيها المسلمون ونفسي الخطيئة بالتقوى الله عز وجل، فإن التقوى الله هي زاد المسافر إلى الآخرة وهي سبب الفوز برضوان الله وجنته، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، إن من أعظم نعم الله على العباد نعمة الإيمان، ومن أعظم ثمرات الإيمان الصادق تحقق الأخوة بين المؤمنين والمحبة في الله وتراحم وتعاون على البر والتقوى. معاشر المسلمين رحمكم الله، إن الله سبحانه وتعالى قد جعل الأخوة دينا وجعل من أصل الإيمان، فقال جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا ذات بينكم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Yang artinya sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara, maka damaikanlah antara dua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah agar kalian mendapat rahmat. Jamaah sekalian, ayat ini adalah kaidah besar dalam Islam. Ukhuwah bukan sekedar kebiasaan sosial, namun ibadah yang Allah cintai, bahkan menyebut kaum mukminin dan muslimin. Maka barang siapa merusak ukhuwah, yang menyakiti saudara, menebar kebencian, menebar fitnah atau menyalakan permusuhan, sungguh ia telah membuka pintu bahaya bagi dirinya sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang sahih, yang dalamnya berkata: al-muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu. Rahul Muslim, yang artinya seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lainnya. Ia tidak menzaliminya, tidak membiarkannya dan tidak meremehkannya. Hadis riwayat Muslim. Perhatikanlah jamaah rahimakumullah, ada 3 larangan dalam persaudaraan. Yang pertama, tidak menzalimi. Janganlah kita menzalimi dengan lisan ataupun menzalimi dengan sikap, yang contohnya itu mencela, menggunjing, memfitnah, merendahkan dan sebagainya. Lalu kita tidak boleh melantarkan saudara kita. Jika saudara kita butuh pertolongan, maka hendaklah kita menolongnya. Lalu yang ketiga, tidak meremehkan, karena bisa jadi yang kita remehkan maka yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, lihatlah bagaimana ukhuwah para sahabat radhiyallahu anhum. Mereka adalah generasi terbaik. Ukhuwah mereka adalah ukhuwah yang dibangun di atas iman dan tauhid. Allah memuji kaum Ansar dalam Al-Qur'an. A'udzu
بالله من الشيطان الرجيم والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Yang artinya, dan orang-orang yang telah menempati kota Madinah dan telah beriman sebelum kedatangan mereka, maka mereka mencintai orang yang telah berhijrah kepada mereka, dan mereka tidak menaruh keinginan dalam hati terhadap apa yang diberikan kepada orang-orang muhajirin, serta mereka mengutamakan orang-orang muhajirin atas diri mereka sendiri sekalipun mereka dalam kesusahan. Subhanallah, inilah ukhuwah. Mereka mencintai saudara mereka karena Allah. Mereka mengutamakan saudaranya bahkan di saat kesusahan. Dan ini pelajaran besar untuk kita semua. Ukhuwah tidak akan tegak dengan ego, tidak akan hidup dengan dengki, dan tidak akan kuat dengan hasad, dan tidak akan kokoh jika lisan tidak dijaga. Maka jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam merintahkan persatuan yang benar, persatuan di atas Al-Qur'an dan As-Sunnah, persatuan di atas tauhid. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Yang artinya berpegang teguhlah kalian semua kepada tali Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Maka siapa yang ingin umat ini kuat, jangan menjadi penyebab perpecahan, jangan merusak ukhuwah karena perkara dunia, karena jabatan, karena politik, karena harta, atau karena kata-kata yang tidak dijaga. Maka jemaah masyarakat muslimin rahimakumullah, di antara sebab rusaknya ukhuwah adalah lisan dan media. Maka perhatikan beberapa nasihat ini, yaitu jaga lisan dari riba dan namimah. Jangan mudah menyebarkan kabar. Jika ada masalah, selesaikan dengan islah. Dan yang terakhir, perbanyak doa untuk saudara kita. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فاتقوا الله عباد الله واعلموا أن التقوى الله هي سبب كل خير في الدنيا والآخرة. معاشر المسلمين rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwa kaum mukminin itu seperti satu tubuh. Jika satu bagian sakit, yang lain ikut merasakan. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Matsalul mu'minina fi ta'awudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idza ishtaka minhu 'aduwwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma." Muttafaqun alaihi. Artinya, perumpamaan orang-orang mukmin dalam saling mencintai, saling menyayangi, dan saling mengasihi adalah seperti satu tubuh. Jika satu anggota tubuh sakit, seluruh tubuh ikut merasakan dengan tidak bisa tidur di malam hari dan demam. Maka jangan sampai kita hidup sendiri-sendiri, tidak peduli terhadap saudara, tidak peka terhadap kondisi umat, dan tidak memperbaiki hubungan sesama kaum muslimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma aslih qulubana wa aslih dhata baynina wahdina subul salam wa najjina min al fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ij'alna min 'ibadika al mutahabbin fik wal muta'awinin 'ala al birri wat taqwa wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum 'ala ni'amihi yazidkum fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa ladhikrullahi ajallu wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salam.